Joss Jammer, Pete l'indécis, Jack le musclé, Bill le tricheur, Joe le peau rouge. Halte, les amis. Une ferme là-bas. Nous allons nous y faire la main. Chaud comme réception, mon vieux joli. C'est plutôt calme ici. Il y a eu du grabuge dans le saloon. La banque a été attaquée. Ah ! C'en est un ! C'est un des bandits qui a ravagé notre ville. Je le reconnais. Bandez-le ! Oui, qu'on le pende ! À l'arbre ! Qu'on le pende haut et court ! C'est Joe Chabon qui va rire. C'est une erreur. Je demande à être jugé. Tu seras jugé après. T'as des dernières volontés, cow-boy? À vrai dire, vous me prenez un peu de coups. Alerte! Alerte! La ville voisine vient d'être mise à sac. Vous voyez bien que je suis innocent. Je ne peux pas attaquer une ville en étant prisonnier ici. Les vrais bandits courent toujours. Ne vous laissez pas embobiner. C'est un bandit, pendez-le. Donnez-moi 6 mois pour capturer les bandits. Si j'échoue, je reviendrai me faire pendre. Et au fond, pourquoi pas? C'est juré. Dans 6 mois, je serai de retour. Les affaires marchent, on ne peut pas se plaindre. Quand je pense que j'ai fait pendre un innocent. Nous approchons de Frontier City. Voilà ce qu'il nous faut. Frontier City est prospère, nous y serons heureux. Drôle de gens, pourvu qu'ils ne s'arrêtent pas ici. Même les éléments nous souhaitent la bienvenue. L'homme qui voulait me faire pendre. Asseyez-vous donc, jeune homme. Oui, c'est une honte. Les fermiers isolés doivent abandonner leurs biens. Il faut les arrêter, ces bandits. Mais personne n'ose s'attaquer à eux. Si. J'ai juré de les ramener à Los Palitos dans un délai de 6 mois. Jeune homme, si nous pouvons vous aider, comptez sur nous. Messieurs, je passe la nuit à l'hôtel. Lucky Luke vous dit bonsoir. Lucky Luke, ce gringalet nous gêne. Il faut que l'un de nous nous en débarrasse. Moi! Moi, maître. Et pourquoi pas moi? Jouons ça au dé. Le premier qui fait 12 points y va. À toi, Bill. Et voilà 13, j'ai gagné! Tricheur. À toi, Jack. J'ai gagné! Non, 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 j'ai gagné! J'ai gagné! J'ai gagné! Tiens, une visite pour moi. Un peu de savon vert, il redescendra plus vite. Un client. Monsieur désire une chambre. Un gringalet est venu pour louer une chambre. Où est cette chambre, vite? Premier étage, là. La porte en face de l'escalier. Bon, Jack le musclé a échoué. Nous nous occuperons du gringalet plus tard. Nous devons nous approprier Frontier City. Commençons donc par la banque. Bien parlé, patron. Il est trop tôt, messieurs. La banque n'est pas ouverte. Revenez plus tard. Vous êtes bien le banquier? Oui, président.
fondée de pouvoir, caissiers et employés pour vous servir. Si le président et le fondé de pouvoir veulent bien dire aux caissiers de nous suivre, j'ai le regret de vous signifier votre licenciement. Et le nouveau président vous prie de lui remettre les clés du coffre. Au revoir, monsieur le caissier. Bonjour chez vous. Messieurs, je bois à nos succès. À nous maintenant de convaincre les habitants de déposer leur argent. Je commence, patron. Monsieur, il serait bon pour vous de déposer votre argent à la banque de John Zaman. Avez-vous pensé aux avantages que vous offre notre banque? Allez, avance! Une limonade, l'ami. Mamma mia! John Zaman! Où est le patron de ce saloon? Là-haut, monsieur Zaman. Attendez-moi, ce ne sera pas long. Entrez! Je viens d'acheter le saloon de Frontier City. Ouais! Je vous offre une tournée générale. Merci, patron! Rien pour moi, merci. Nous allons nous amuser, Gringalet. Tu boiras, c'est moi qui te le dis. Laissez-la. Je vais lui donner une petite leçon avant de lui faire son affaire. Nous nous reverrons. Vous ne mettrez pas la main sur Frontier City. Et maintenant, mes amis, je fais campagne pour être élu maire de Frontier City. Nous allons étendre notre empire sur tout l'État et qui sait, sur tout le pays. Allez-y, collez-moi ces affiches. Votez pour Josh Jamon. Josh Jamon sera maire de Frontier City. Nous aimons Josh Jamon. Josh, viens vite, il y a des ennuis. Josh Zaman est un escroc. Votez Lucky Luke. Lucky Luke mettra Josh Zaman en prison. Votez pour lui. Ça alors, Lucky Luke. C'est une honte. Il faut organiser une réunion électorale. Tout le monde au saloon. Merci d'être venus aussi nombreux. Avant de commencer, quelqu'un a-t-il des questions à poser? Oh oui, monsieur Josh, je trouve que... Aïe! Puisqu'il n'y a pas de contradicteurs, je promets une belle vie à ceux qui voteront pour moi et un bel enterrement aux autres. Une belle réussite, notre réunion électorale. Ouais, mais il paraît que Lucky Luke organise une réunion dans une grange. On va le laisser se ridiculiser. Chers amis, je termine cette brillante réunion en vous remerciant d'être venus si nombreux. Osir! À voter! À voter! À voter! À voter! Venez, cher ami, vous avez le droit de surveiller le dépouillement des voix. Ce chaman, 799 voix. Lucky Luke, une voix. Ce chaman est élu maire de Frontier City. Hourra pour notre nouveau maire! Merci d'avoir voté pour moi. Maintenant, c'est la guerre. Bon, Bill, je te nomme shérif. Voilà ton étoile. Jack le musclé, policier. Pete, tu t'occuperas des finances. Joey, tu seras mon porte-parole. C'est maintenant que l'on va tirer de l'argent de cette bonne ville.
Pas de discussion, c'est un impôt sur les poulaillers. Contravention! Ce cheval est garé du mauvais côté. Hep là-bas, contravention, vous êtes dans un sens interdit. Pas si vite, 8 jours de prison à 5 dollars, ça fait 40 dollars. Donc tu voudrais pas que ce soit l'État qui paie ta pension tout de même, non? À boire, j'ai une journée chargée. Mais tout de suite, monsieur Zossé, tout de suite. Ça ne se passera pas comme ça! On arrête tous les suspects! C'est Lutiluc, j'en suis sûr! Il me le faut! Vous allez à Frontier City, grand-père? Oui, mon garçon. Vous êtes trop âgé pour vous promener sur les routes? Oh, qui va faire du mal à un pauvre vieillard, mon garçon? Nous y sommes. Voulez-vous que je vous aide à descendre? Oh, ce n'est pas nécessaire, merci. Vous êtes bien conservé. Je peux jouer avec vous? Ce n'est pas un asile de vieillards ici. Va donc manger tes biscottes. Un peu de respect, petit galopin. D'accord, vieux coyote. Viens te faire plumer. Trisseur, galopin. Aïe! Galopin, espèce de petit galopin. Fais tes prières, grand-père. Galopin, petit galopin. Ça ne vous permet pas de descendre un vieillard sans défense. Il va y avoir de la bagarre. On a C'est du joli. Monde est mécontent, Joss. Il faut faire quelque chose. Ouais. Nous reconstruirons le saloon et on offrira une fête à la population. Tu vois ce que je vois? Réouverture du saloon. New Frontier City est invité à boire à la santé de Joss Jamon. Transporter des boissons pour le saloon? Bah oui, il paraît que leur stock a été détruit dans une barrière. J'achète la carriole et la cargaison. Il était temps. La réception est prévue pour tout à l'heure. Payez-vous et déchargez-moi ça. Tout est prêt. Entrez, c'est moi qui offre. Le saloon est encore démoli, ça a assez duré. Tous en selle pour la chasse à l'homme. Lucky Luke le paiera. Le voilà, nous l'aurons. Jolly Jumper, nous sommes faits. Il est fait comme un lapin. Il me le faut. Allons-y. Le procès du terroriste Lucky Luke aura lieu dans le saloon de Frontier City. Toute la population est invitée à s'y rendre. Pete sera le juge. Joe le Peau-Rouge, l'avocat de la défense. Hugh. Jack le Musclé, chef du jury. Je me porterai partie civile. Et le jury sera composé de qui? Le jury, je vais vous le présenter.
Billy the Kid, Jesse James, les Dalton, mère et fils, les pires desperados de l'Ouest. Que commence le procès historique? Le procès de Frontier City contre Lucky Luke est ouvert. Ce procès se fera dans les règles et l'accusé bénéficiera de toutes les garanties de la justice. Demandez le Frontier City flambeau les détails de la condamnation à mort de Lucky Luke. Silence ou je fais évacuer la salle. La parole est de l'accusation. Messieurs, dames du jury, chers concitoyens. Le jury a débilé. Déribellé. Délibéré, déclaré l'accusé coupable. Veux-tu me laisser finir, tête de pioche? Mais Joss, tu m'avais dit que... Suspension de séance jusqu'à ce que le calme soit rétabli. Et je cède la parole à mon honorable adversaire, l'avocat de la défense. Hugues. Bon. La plaidoirie étant terminée, le jury a-t-il délibéré? Coupable? C'est ça l'accusé, il est coupable! Lucky Luke, vous êtes condamné à être pendu et n'y revenez plus. Ce procès m'a semblé louche, moi. Ouais, on dit que c'était du chiquet. Ouais, ça fait des mois que Jean Jamon est au pouvoir, c'est trop. Ouais, faut faire quelque chose. Joss, ça se gâte! Les gens sont bizarres, ils se préparent à quelque chose. Bon, tant que je tiendrai la mairie, ils n'oseront rien faire. Vite tous au saloon! Allons libérer Lucky Luke! Nous venons vous libérer, mais nous n'avons pas les clés! Athlète Jolly Jumper, il arrachera les barreaux. Vas-y, Jolly! Merci, Jolly Jumper. Ils vont arriver, tenez-vous prêts. Allez, tout le monde avec moi. Nous allons cerner le saloon. Feu! Tu vas pas, j'ai gamin. Je sais où il y a le canon. C'est un petit souvenir de la guerre. Ce canon peut être utile. Et donne-moi le serrant, Lucky Luke. C'était trompette du régiment pendant la guerre. On va rire. Oh, mon bon vieux temps. Le serrant. L'armée, à la rescousse. Feu. Encore. Écoutez-moi, vous autres. L'armée est là. Vous n'avez aucune chance de vous en sortir vivant. Rendez-vous. Bon. Eh ben, moi, je me rends. J'estime qu'étant donné les circonstances et après analyse objective de la situation, il semblerait préférable que nous cessions les hostilités. Et que nous nous rendissions. Et Quatenonc, plutôt que de nous faire envoyer ad patres pour une cause perdue, ce n'est là que de la simple arithmétique, je conclus donc en manifestant mon intention in terminis de capituler sans condition et d'oxyre par le fer quiconque aurait l'intention de m'en empêcher. J'ai dit... Regardez! Raté. Joss Jamon n'est pas avec eux. Adios, Frontier City. Je suis presque sauvé. Dommage, c'était une bonne petite ville. On aurait pu encore en tirer quelque chose. Lucky Luke. Tant pis pour toi, cowboy. T'es au bout de la route, Joss Jamon. Hé, les gars, voilà Lucky Luke avec Joss
tes amis, Joss. Restez parmi nous, Luc. Nous vous offrons la mairie de Frontier City. Impossible. J'ai promis de ramener ces canailles à Los Palitos et le délai est presque révolu. Au revoir, Luc. Si mes montres sont exactes, en 2 minutes, ça fera 6 mois que Lucky Luke est parti. Quelle exactitude! Il a réussi à ramener les bandits! Après tout, tant mieux, ça fera peut-être 5 clients. Shérif, Lucky Luke arrive, il a réussi! Hein? Quoi? Allez, Kilik, vous êtes formidable! Salut, shérif! Comme promis, je vous amène les coupables de la mise à sac de Los Palitos. Mise à sac, c'est beaucoup dire. Allez, vous autres, en prison, et vous serez de vieux coyotes quand vous en sortirez. À moins qu'on ne vous pende. À moins qu'on ne les pende. Nous avons décidé de vous récompenser. Il y aura ce soir un grand banquet au salon. Luc! Luc! Ben, où est-il donc passé? There guys who just figure their problem with a gun and a finger on a trigger can be dangerous for someone, but problems solved much better by keeping calm and cool. À la bonne heure, voilà une décision longuement mûrie qui va lui coûter cher.
Échec et mat. C'est toujours la même chose avec ce sacré cheval. Pour un cavalier de sa trempe, il n'a toujours pas compris que le cheval est la plus belle pièce du jeu. Je n'ai pas mis de café dans ton sucre, Jolly Jumper. Qui a fait ça? Qui s'attaque aux cafetières maintenant? Sortez de là, les mains en l'air! Et qui êtes-vous? Homer Marshmallow. Excusez-moi. C'est bon, baissez les bras. Vous tirez souvent sur les cafetières des gens, vous? Non, c'est une maladresse. Je m'exerce au tir. Au tir? Et où se trouve votre cible? Là-bas. Là-bas? Alors montrez-moi ça. Si vous voulez. C'est là. Voilà. J'essayais d'atteindre cette petite boîte de conserve. Oh, oh là là. Essayez encore pour voir. Je l'ai eu. Oui, ça dépend de ce que vous vouliez avoir. Je n'y arriverai jamais. Je n'y arriverai jamais. Mais arriver à quoi? À devenir un fin tireur, un héros légendaire, monsieur. Monsieur... Lucky Luke. Lucky Luke? Le célèbre Lucky Luke? Ouais. Ah, oh, monsieur Luke, vous êtes ma dernière chance. Ma fiancée, Lovella, ne peut m'épouser. Son père Horace Jingle, le plus gros éleveur de la région, refuse notre mariage. Pourquoi ne pas... Il refuse notre mariage tant que je n'ai pas fait mes preuves. Il faut que je devienne le shérif de Chestnut Town pour débarrasser la ville de Texas Killer. Texas Killer? Oui, le shérif est un incapable. Et comment venir à bout de Texas Killer, moi qui ne peux même pas atteindre une vache dans un couloir? Ah, je sais, j'ai essayé. Mais si vous expliquiez... Non, non. Miss Jingle non plus ne veut rien entendre. Bon, eh bien, continuez à vous entraîner. Mais attendez que je m'en aille. Non, non, ne partez pas, aidez-moi. Ah, dépêchons-nous, baby, je ne supporte pas la fumée. Oh, mon pélargonium géant commence à prendre tournure. Shérif, Texas Killer vient de faire sauter la banque. Ouais, laissez-le donc. Ce garnement finira bien par se calmer. File de là, sale bête. Mais Texas Killer est en train de devenir le maître de la ville. Vous ne pouvez pas en vaincre. Merci pour les carabines. Ça a duré. Occupons-nous de Texas Killer. Oui, c'est ça. Oh, vous avez raison. Oui, allez, ça suffit. Un bas Texas Killer. Ça prend du, voyons. Ça suffit. Texas Killer. Bouh. Au secours. Chéri, fallait donc joindre les villageois pour voir ailleurs si j'y suis. Et en vitesse, ils ont besoin de vous. Pas vrai, baby? On frappe avant d'entrer, Texas Killer. Mais qui va s'occuper de mes fleurs? Vos fleurs, on va s'en occuper. Baby, les fleurs du shérif ont besoin de prendre l'air. Mes fleurs! Mais vous êtes... Votre carrière est terminée, shérif. Mon pélargonium géant! Il arrive! Je n'y arriverai jamais. Allons. Encore un petit peu d'exercice avant d'aller à Chestnut Town.
Chestnutton est bien calme. Texas Killer doit mijoter quelque chose. Miss Jingle! Lucky Luke, vous êtes bien Lucky Luke? Miss Jingle, Homer m'a beaucoup parlé de vous. Oh, Homer, je vous en supplie, débarrassez-nous de cet horrible Texas Killer. Il faut que vous deveniez shérif, Homer. Un vrai shérif dans la tradition des Wyatt Earp, n'est-ce pas, Monsieur Luke? Ne vous en faites pas, Miss Jingle. Il finira par y arriver. Nous regorgeons de matériel, ma vie. La cabane sera bientôt trop petite. Dépêche-toi, ma vie. Le soir tombe et nous avons du pain sur la planche. Cette nuit, la banque de Coyote Gulch nous attend. J'ai ensuite un plan qui nous rendra riches. Très, très riches. Je ne savais pas qu'Homer était l'ami de Lucky Luke. Je vais vous donner quelques conseils, Homer. Mais si vous voulez vous imposer à Chestnut Town, il faudra bien vous débrouiller tout seul. Vous n'allez pas me laisser tomber maintenant, Lucky Luke. Non, si la situation devient grave, vous pourrez compter sur moi. Homer, vous voyez cette rangée de boîtes? Il y a plusieurs façons de l'atteindre. Quand j'aurai fini ma démonstration, ce sera à votre tour. On pourrait mettre des boîtes un peu plus grosses? D'abord, deux trucs de mon vieil ennemi fil de fer. Le tir dit « par la gaine ». Et le croisé dorsal. Le tir par le genou. Par rétrovision, par-dessous, par-dessus, en rafale. Mais vous ne rechargez jamais? Si, à la fin de l'épisode. Remettez les boîtes, Homer, et à vous de jouer. Je l'ai eu. Bravo, Homer. Nous allons à Chestnut Town, maintenant. Mais soyez prudent avec votre arme. Pousse-toi de là, moustique. Allons bon, ça commence bien. Le petit marshmallow, soufflez pas trop fort, il va tomber. Du courage, Homer. Montrez-leur que vous avez du courage. Alors, Homer, qu'est-ce que ça sera? Eh bien, d'abord du torboyau pourboyau en vitesse, pas de temps à perdre. Ah, pas si vite. Mon ami était ici le premier. Bon, donnez-lui un biberon de lait, c'est de son âge. Alors, qu'est-ce que vous prenez? Je vais vous dire ce qu'il prend, ouais. Ouais, ce qu'il prend. Mais alors, qu'est-ce que vous prenez? J'ai déjà dit du torboyau bien frappé. Dites, barman, j'étais là avant lui. Ah, c'est vrai, il était là avant lui. Bon, alors, vite, Homer, qu'est-ce que tu prends? Mais finalement, je ne prends rien. Comment? Tu ne veux rien prendre? Mais tu ne veux rien prendre et tu m'empêches de travailler? Et dors! Changer ses tons, il y a une mouche dedans. Ouais, baby, mon nouveau plan nous rendra très riches. Et après, nous partagerons le magot. Nous partagerons. J'y arriverai jamais. N'y arriverai jamais. Alors, shérif, qu'est-ce qui se passe? Lucky Luke, je crois que j'ai raté ma vocation. Mais, shérif, et Texas Killer, vous abandonnez Chestnut Town à Zwayou? J'ai trouvé une place de jardinier chez le gouverneur de l'Arkansas. Je file. Alors, Chestnut Town n'aura plus de shérif? Tenez, Lucky Luke, confiez donc cette étoile à un homme fort de Chestnut Town.
Et bonne chance avec Texas Killer! Ah, bonjour, levez-la. J'avais peur que vous ayez oublié notre rendez-vous. Allons prendre une tasse de thé chez Sam. Je ne sais pas si mon père approuverait que j'aille au salon, mais avec vous, je n'ai pas peur. Et une bière pour Monsieur William. Quelle tranquillité! On dirait que Texas Killer a abandonné Chestnut Town. Méfiez-vous, le shérif a lui aussi abandonné Chestnut Town. Enfin seul, Miss Jingle. Le moustique est revenu, les gars. Barman, apporte-lui une carafe d'eau bien tassée. Ça lui donnera des forces. Passe-moi la carafe, Sam. Je vais lui donner à téter à ce nouveau-né. Il faut être propre devant les dames, bébé. Texas Killer! Tout le monde contre le mur. Miss Jingle, je vous emmène faire une petite promenade. $1,000 pour la voir vivre. Oh, oh, mère! À secours! À secours! Ah! Oh, oh. Des ennuis, Homer? Mais c'est Texas Killer! Il a enlevé Lovella! Sam, à boire, ça nous a donné soif! Vous allez m'aider à délivrer Miss Jingle! Débrouille-toi, Baby! On ne veut pas avoir affaire à Texas Killer! Vous n'êtes que des coyotes à foie jaune! Qui est un coyote à foie jaune? Mais c'est... Interdit d'insulter qui que ce soit. Et moi, je vous interdis de faire du scandale dans mon saloon. Vous ne savez pas ce que je suis capable de faire. Aïe, aïe, aïe. Vous voyez cette mouche sur la lampe, là-haut? Oh, mais il est en progrès. Arrête tes farces, bébé. Oh. Mais assez de scandale. Jetez-le dehors. Oui. Vous êtes des foies jaunes. Oh, Homer, allons-y. À nous la fortune maintenant. Tiens, baby, nous allons arroser ça. C'est impossible, Lucky Luke. Nous ne retrouverons jamais Lovella, et je ne pourrai jamais l'épouser. Nous retrouverons votre fiancée, Homer. C'est une fervente admiratrice des héros du Far West. Elle va se moquer de moi. Je n'arriverai jamais à m'imposer à ces durs à cuire de Chestnut Town. En attendant, il faut découvrir le repère de Texas Killer. Quand il se manifestera pour toucher la rançon, je le suivrai, et alors il sera perdu. Et moi ? Je resterai la risée de Chestnut Town, à moins que... J'ai une idée. Une idée ? Laquelle ? Une idée géniale ! Je vais vous provoquer en duel devant des témoins et je vous battrai. Mais vous êtes fou, Homer ! Je vous battrai ? C'est la seule façon de convaincre les hommes de Chestnut Town de me suivre et nous sauverons Miss Jingle. Mais c'est ridicule ! Je ne peux pas accepter ça ! Mais je viserai à côté. Je vous raterai. Non. Je vais m'occuper moi-même de Texas Killer. C'est la meilleure solution. Mais si c'est vous qui l'a sauvé, je ne pourrai jamais l'épouser. Lucky Luke, acceptez mon idée de duel. C'est ma seule chance. C'est beaucoup me demander, Homer. Mais d'accord, je vais vous aider.
Faisons vite. Voilà mon idée, Lucky Luke. Si les durs de Chestnut Town me voient dans la rue, ils ne manqueront pas de se moquer de moi. D'accord jusqu'ici, Homer. Vous en ferez autant, Luke. Alors, je vous lancerai un défi. D'accord? Bon, mais ne visez pas à côté, hein. Tirez sur moi. C'est plus sûr. En attendant le paiement de la rançon de Miss Jingle, je te charge d'une dernière mission. D'accord, je suis prêt. Mais cette fois, comme je dois surveiller Miss Jingle, tu travailleras seul. Je vais atteler la carriole. Jette un coup d'œil sur Miss Jingle. Il n'ira pas loin. Tout est prêt, Babi. Tu peux y aller. Et reviens vite. Cette fripouille a voulu le supprimer, mais je me vengerai. Homer Marshmallow est revenu à Chestertown. Venez, on va s'amuser un peu. Me moquer de lui? Mais qu'est-ce que je vais bien faire pour me moquer de lui? Voilà le plus fin tireur de l'Ouest. Garez vos vaches, elles risquent gros. Alors, Homer, bientôt shérif de Chestnut Town. Oui, Homer, vous n'êtes finalement qu'un foie jaune, un dégonflé, un froussard. Vous aussi, Lucky Luke, vous m'insultez, vous allez le regretter. Les gars, bébé Homer va se mesurer à Lucky Luke, faut pas rater ça. Attention, Lucky Luke, Homer est la plus fine gâchette de l'Ouest. En voilà assez des Lucky Luke, des White Earp et des champions de l'Ouest. Je vais vous montrer que je suis l'égal de ces imbéciles, moi. Attention, petit! Lucky Luke tire plus vite que son ombre, hein. On va se battre, et pour de vrai. Baby Crumbs! Aujourd'hui, je travaille seul. La chambre forte. Vite! On va se battre. J'en ai assez, moi, des héros légendaires. Ça a l'air sérieux. Qu'est-ce qu'on fait? Laisse-le faire. Peut-être qu'il est plus fort qu'on ne le croit. Écartez-vous tous. Et pas de pitié, hein? Ok, Homer. Quand vous voudrez. Le pauvre petit, il est perdu. Et rentrons, les gars. Je ne veux pas voir ça. Il l'a eu! Il l'a eu! C'est formidable! Qui a fait ça? Babi Crumbs s'est dévalisé la banque. Vous pouvez le cueillir, il est sonné. Votre plan a réussi, Homer. Heureux d'avoir collaboré avec vous. Mon plan? Bravo, Homer! C'est formidable! T'as eu Baby Crumbs! Ouais! Bravo, Homer! Un hurra pour Homer! Lucky Luke, Babi Crumbs a lâché le morceau. Nous savons où Texas Killer séquestre Miss Jingle. Miss Jingle, allons la délivrer. 27 000, 28 000, 29 000, 30 000, 31 000, 32 000, 33 000, 34, 35, 36, 37... Homer, je vous laisse le privilège de libérer Miss Jingle. Je vous couvrirai en cas de coup dur. 45 000, 46 000, 47 000, 48 000, 49 000, 50 000. L'addition est terminée, Texas. Ta cabane est cernée, tu n'as aucune chance. C'est pas toi qui m'auras, Blanc-Bec. Tu raterais une vache dans un couloir. Oh.
J'étouffe mes pilules. Mes pilules contre la toux. Sors de là, Texas. Les mains en l'air. De l'air. Baby Crumbs t'attend à la prison, Texas Killer. Baby Crumbs m'attend à la prison. Mais alors, la bombe à retardement. Oh, Homer, mon héros légendaire. Je déteste les traîtres, Baby. Ça va te coûter très cher. Homer, j'ai une surprise pour vous. Une surprise? Notre vieux shérif m'a confié ça. Il m'a chargé de la donner à l'homme fort de Chestnut Town. Oh, Homer, shérif de Chestnut Town? Mes amis, en l'honneur de notre nouveau shérif et de la tranquillité revenue à Chestnut Town, j'offre une tournée générale. Oh, merci. Alors, Lucky Luke, vous nous quittez. Je vous quitte, mais vous n'avez plus besoin de moi maintenant. Merci, Lucky Luke. Grâce à vous, nous allons pouvoir nous marier. Au revoir, Miss Jingle. Au revoir, Homer. Je vois que les traditions ne se perdent pas à Chestnut Town. Lucky Luke, vous avez vu mon splendide Tilia Silvestrizna? Lucky Luke, mais où est-il passé? Si j'ai bien fait d'accepter ce poste de shérif à Red City. Il paraît que ce patelin est un avant-poste de l'enfer, Johnny. Rassure-toi, cowboy, on ne meurt qu'une fois.
Oh, une petite trompette me fera du bien avant de faire mon apparition chez ces maniaques de la gâchette. Jolly Jumper. Ma carrière de shérif commence bien. Oh ! Qu'est-ce qui t'arrive, Nick ? Es-tu somnambule ou sportif ? Non, dévalisé. Un coyote m'a tout pris, même mon cheval. Oh, jeune imprudent ! Voulez-vous attraper un rhume ? Mettez vite cette chemise. Mais madame, je... A-t-on idée de jouer ainsi avec sa santé? En voiture, pied tendre. J'ai l'impression que tu vas faire une entrée remarquée à Red City. Arrête de faire semblant de penser et abat tes cartes, Jeff. De pair au valet, ça suffit? Brelan de roi. Patron, patron, devinez qui on nous envoie. Un nouveau shérif. Un shérif à Red City? Il y a sûrement une erreur. Gare à lui s'il marche avec le soleil dans les yeux. Un futur oiseau pour le croque-mort, ouais. Je l'enverrai rejoindre ses collègues, 6 pieds sous terre. Il doit arriver aujourd'hui. Peut-être avec la diligence de 3 heures. J'ai hâte de voir à quoi ressemble ce Lucky Luke. J'ai rien demandé, ok? Ah, Red City porte bien son nom. La terre est toute rouge. On dit que c'est à cause du sang qui a trop coulé. Du sang de shérif, surtout. Vous y croyez, vous? Wow! Red City, 20 minutes d'arrêt et bonne chance à ceux qui descendent. Ne tirez pas trop vite. C'est peut-être un dur. Un dur de dur, même. Un plan bec. Un pied d'or. Notre shérif mi-portion. C'est un moutard, encore au biberon. Qu'on donne une tétine au shérif. Ça lui fera les dents. Salut, mi-portion. On m'appelle Pat Poker, joueur professionnel et tenancier du Silver Dollar. Soyez le bienvenu à Red City, shérif. Et permettez-moi d'épingler cet insigne sur votre illustre poitrine. Amenez-le au saloon. J'offre une tournée générale pour fêter ça. Prépare ton meilleur cocktail, Bill, en l'honneur du nouveau shérif. C'est ça, le nouveau shérif? Tenez, shérif, ça fait grandir. Ah, il faut une arme pour notre shérif. Exact. Tenez, monsieur Luke. J'ai l'honneur de vous remettre l'instrument indispensable pour le maintien de la loi et de la justice à Red City. De plus, acceptez cette belle et noble monture, digne témoignage de notre respect. Attention, cette bête n'a jamais été montée. Alors, pied tendre, on a perdu sa langue aussi. Peut-être que notre demi-portion devrait retourner à l'école. Revenez quand vous voudrez, shérif. Mon saloon vous sera toujours ouvert. Fausse alerte. Ce type filera doux comme un mouton. Pas de danger qu'il mette son nez dans nos affaires. Si jamais il essaie, son nez s'en souviendra. Retournons à nos cartes. Et continuez à perdre si vous ne voulez pas me gâcher ma journée. Oh, quelle poussière! Joss Boone. Slim Wayne, tué par un cheval aveugle en pleine nuit. Sam Oates, décédé accidentellement d'une balle dans le dos. Dean Stockton, abattu par un collectionneur d'étoiles. Porter cet insigne semble mauvais pour le cœur. Son sombrero a eu la vie dure, lui aussi. Il n'avait aucune chance avec cette pétoire toute rouillée. Si au moins j'avais mes armes et mon vieux Jolly, mon petit bien-être.
Qu'est-ce que j'en fais, patron? Traitement habituel pour les tricheurs du Silver Saloon, Big Nose. T'as une minute pour faire tes prières, amigo. Faire à cheval aura fini ton nœud de cravate avant ça. Mais j'ai pas triché, j'ai gagné avec une paire de trois. On peut assister au spectacle? Alerte! Voilà le shérif. Où est ton lance-pierre, petit? Ok, tu peux regarder comment on fait la loi à Red City. Mais n'essaie pas de jouer au shérif. Sans fripeux, un putois! Beau travail, fleur à quatre pintes. Mais à présent, éloigne-toi aussi qu'on respire un peu. Le patron va pas aimer ça, les gars. J'ai horreur des putois, j'y peux rien. Même en trichant, je ne réussis jamais une réussite. Alors, elle se balance bien, cette paire de trois? Bah, pas vraiment, patron. À cause du shérif. Quoi? Vous vous êtes fait avoir par ce blanc bec? Mais qui fait la loi ici? Vous, patron. Il nous nargue. Pas pour longtemps. Mêle-toi de tes affaires, moucheron. J'arrive, j'arrive, une seconde. Doucement, c'est dangereux, ces joujoux. On peut faire des trous avec, pas vrai? Rends-moi ce colt. Tout doux, tout doux. Arrête de jouer, petit. Chut, écoute. C'est rien, il va s'en aller. Je déteste les moustiques. Pousse ça. Tiens la tombe, la peur l'a tué. Mais c'est un client comme un autre. M'appeler la tombe? Quelle insulte pour ma profession. J'ai l'impression que ce pied tendre n'est peut-être pas si inoffensif que ça. Ça alors? Si ce n'est pas Jolly, c'est son frère jumeau. Hello, vieux frère. Oh, content de te revoir. Ton ami du temps. Pépé, ses initiales me rappellent quelqu'un de bien connu ici. Il est temps de jouer une partie avec lui. Carré d'avance. Suite. C'est pas vrai. Savez-vous où est Pas de Poker? Trouve la plus grosse pile d'argent. Poker sera derrière. Faites vos jeux. Rien ne va plus à part le moral. Le 5, j'ai gagné. Par exemple, si ce n'est pas notre shérif mi-portion, on se fait un poker? Ouais. Je suis venu pour ça. Poker Strike. Pas de changement de carte. Qu'est-ce que tu veux qu'on mise? Ton cheval. Carré de roi. Carré d'as. Dommage. Impossible. Ma cinquième carte était un as. Je déteste être accusé de tricherie, surtout quand je joue. À présent, enlève ton costume. Nous allons continuer avec 52 cartes seulement. Tout ça contre ton cheval. Et c'est moi qui sers. Paire de valets. Couleur. Ok, le canasson est à toi. Mais qui traite City? Sinon, je ne réponds plus de ta santé. Je vais en parler à mon cheval. Cet avortant devient gênant. Je vais lui régler son affaire. Big Nose, viens ici.
couteau dans le cœur. Mauvais pour la santé, ça. Bon débarras. Un client de moi. On t'en trouvera d'autres. T'en fais pas, la tombe. Ça te va bien, ce nom. Attends-moi dans le coin, vieux frère. 5, 4, 3, 1, ça marche. Il broncos, il est vide. Pas de poker, c'est trompé. Main en l'air, je vous arrête. Mes portions encore, lui. Merci pour vos armes. Elles seront plus efficaces que mon pistolet à bouchon. J'ai les arrêter. Ça va chauffer. Désolé de vous quitter, mais j'ai un rendez-vous avec qui vous savez. À nous deux, pas de poker. Cette fois, les chances sont égales. Les gars devraient être ici depuis longtemps avec l'argent du coffre. Le shérif est revenu. Big Nose, Fer à Cheval et Jeff sont en prison. Le pied tendre arrive et il est armé cette fois. Bill, je lui laisse une chance de quitter la ville. Face, c'est un homme mort. C'est Face. T'éloigne pas trop. On va avoir besoin de toi bientôt. Oui. Passe-moi la Winchester. La Winchester, j'ai dit. Qu'est-ce qu'il y a, patron? Viens, Ted, on verra mieux dehors. Pas de poker. Jette ta Winchester. Salut, shérif. Joli ton nouveau costume. Ouais, et je n'aimerais pas qu'on y fasse des trous. Déboucle ton ceinturon. Au nom de la loi, je t'arrête. Et dire qu'on le prenait pour un pied tendre. Ça, c'est un vrai shérif. Ouais. Cesse de crâner, demi-portion. Tu n'as aucune preuve contre moi. Tu as la conscience noire comme l'as de pique, Poker. Tes complices ont déjà avoué pour le vol de la banque. Et tout perdant doit payer ses dettes. Pas avant d'avoir joué la belle. Je te donne 10 secondes pour dégainer. 10 secondes, montre en main. Ce patelin est trop petit pour nous deux, Poker. Je te donne une dernière chance. Quand l'horloge sonnera, dégaine. Mais gare aux tricheurs. J'aime jouer selon les règles. Sa chance a tourné, il est mort comme il a toujours vécu, en bluffant. Lui qui était le meilleur tireur de Red City. Ah, il est mort sans se déboter. Un coyote ne meurt pas dans son lit. Dégagez, dégagez. Je dois procéder à la mise en bière. À propos de bière, j'offre une tournée générale.
Je vous redonne la même, shérif. Non, merci. Il faut que j'aille faire ma ronde. Je commence enfin à me sentir en sécurité. Et dire qu'on le prenait pour un piéton. C'est l'ombré le plus coriace qui ait jamais mis les pieds à Red City. La fin de cette sombre aventure. Enfin, je commençais à croire que j'étais vraiment mort. Voilà pour toi. Il ne me reste plus qu'à partir. Je lui réglerai son affaire un jour ou l'autre à ce Lucky Luke. Où est ton cheval? Près de la grange. Hello, Poker. On joue au fantôme? Je me doutais bien que tu n'étais pas mort. En tirant, j'ai visé ton arme. Et je manque rarement ma cible. Comme je soupçonnais ton ami Latombe d'être un de tes complices, j'ai voulu en être sûr. Maintenant, je vous arrête tous les deux. La partie a assez duré, pas de poker. Cette fois, je t'aurai mort ou vif. C'est ce qui s'appelle avoir un pied dans la tombe. Quand je creuse profond, faut dire. Je vais à droite, face à gauche. Cette fois, les cartes sont contre toi, pas de poker. En avant, Jolie, au galop! Pas à lâcher ce maudit Lucky Luke. Vas-y, Jolly, on le rattrape! Prenons le raccourci par la montagne. Il va continuer tout droit. Sauvé! Cet idiot a suivi la piste. Curieux, plus de poussière. Demi-tour, Jolly. C'est ici qu'il a quitté la piste. Suivons-le. Passons la nuit ici, Jolly. L'escalade est trop dangereuse. Nous repartirons à l'aube. Quelle horreur! Le rocher a cédé sous leur poids. Sa chance a tourné, il n'a pas pu tricher cette fois. Jette-moi le bout de ton lasso, au lieu de faire des oraisons. Il faut savoir saisir sa chance. Pas de poker, je t'arrête. Je ne demande que ça, Lucky Luke.
Cette fois-ci, j'ai le temps d'en réussir une sans tricher. There are guys who disfigure every problem with a gun and a finger on a trigger can be dangerous for someone. But problems solve much better by keeping C'est Jerry Greenstone, votre shérif, qui se fait plumer? Désolé, shérif, vous venez de perdre encore 10 dollars. Ce cucaracha est étonnant. On dirait qu'il prévoit les coups de l'adversaire. Jouer un vendredi 13, ça porte malheur. Hein? Ah, vous n'allez pas abandonner au moment où la chance va tourner. Prenez cette pâte de lapin, ça porte bonheur. La glace. Caredas, shérif. Oh, ben j'abandonne. J'ai dû me lever du pied gauche. Dommage, j'allais vous proposer un kit tout double qui aurait tout arrangé. Je prends la place du shérif, si vous le permettez. De acuerdo, amigo. Prenez ce talisman, vous en aurez besoin. Merci, je ne crains pas les vendredis 13. Ni les glaces brisées. Oh, le malheureux.
Je croise les doigts pour vous, cow-boy. C'est le moment. Caridas, je gagne. Si vous récupérez vos dollars, shérif, vous paierez bien une bouteille de bière à Bill Sparrow, le plus honnête mineur de l'Ouest. C'est à vous, shérif. Nous sommes quittes. Fasse vite! Je n'ai jamais perdu un centime au cadre, Gringos. Passez dans ce petit salon privé. Et ma bouteille de bière. Tiens, voilà ta bouteille, courte botte. Je parie qu'il m'a refilé une patte de chat. Adios, señores. Adios, amigo. Me traiter de courte botte. Mais où est passé Cucaracha? Inutile de vous presser, il n'ira pas loin. Ah, ah, voilà un bon tour qui fera beaucoup de bruit. En avant! La piste est toute chaude. Ils ont bâti, mais je me vengerai. Oh. Ah, la frontière. Bon sang, il nous a filé entre les doigts. Et ouvrez l'œil, shérif. Il reviendra tôt ou tard prendre sa revanche. Grand chef ! Grand chef ! Grand chef ! Voilà, voilà. Grand Chapeau est là, avec une multitude de cadeaux pour toi et tes guerriers. Ours affamé arrive. Oh, grand chef, les visages pâles de Rattlesnake Valley ont dérobé mes marchandises, dont voici quelques échantillons, des stocks énormes. Ils nous attendent dans leurs entrepôts et nous les partageons si tu m'aides à les récupérer. Grand Chapeau est généreux. Ours affamé va parler au bras. Et ma ruse a réussi. Je serai maître de la ville. Cœur au visage pâle, qui ont dépouillé Grand Chapeau, l'ami des pieds bleus. Faites les signaux à nos frères, les pieds verts et les pieds jaunes, qu'ils combattent à nos côtés. Viens parler. À nous la victoire. Vive Ours affamé! J'ai l'impression qu'il mijote un mauvais coup, shérif. Ah, vous croyez? Il faut donner l'alerte et organiser la défense de la ville. Il suffira de barricader les entrées nord et sud. Ils peuvent venir maintenant. Les pieds bleus sont arrivés à Gopher Gulch, à 2000 d'ici. Ils ne nous tomberont pas dessus à l'improviste. Ah, Lucky Luke, je file prévenir la cavalerie. Un message pour les forces fédérales. En abattant le totem du visage pâle, nous éloignerons les esprits malfaisants qui les protègent. Envoyez cet appel, c'est urgent. Envoyez-le immédiatement! Oui. Commandant du fort Tourboul, Rattlesnake Valley, menacé par les pieds bleus. Envoyez secours, attendons réponse. Shérif Greenstone. Alors? Pas de réponse? Rien pour une fois que j'envoie un message, on coupe la ligne. Ah,
Et voilà Rattlesnake. Nous attaquons maintenant et nous les prendrons par surprise. Grand Chapeau a raison. Ours affamé n'attendra pas l'arrivée des autres tribus. Alerte! Hein? Allons-y. Hop! C'est un malheur. Alerte aux pieds bleus! À vos postes! J'arrive! Oh bah les coyotes pâles, leurs scalpes orneront les tipis de mes braves. Oh la bombe! Malheur. Le moment est venu. C'est la déroute. Nous avons gagné la première manche. Raté. C'est infernal. Nos braves ont été victimes d'un sortilège affreux, mais les visages pâles auront de nos nouvelles. Alors que tout marchait si bien. Un tunnel? Oh, voilà ce qu'il nous faut. Un souterrain qui nous mènera au cœur de Rattlesnake Valley. Gros Chapeau veut-il faire des taupes de mes guerriers? Le travail avance vite, grand chef. Le terrain est humide. À ce train-là, nous aurons terminé cette nuit. Cette fois, la chance nous sourit. Nous pouvons y aller. À minuit, nous envahirons le quartier général ennemi. Tout va bien. Je n'entends personne. Caramba, nous sommes en prison. J'ai mal calculé. Ah, pas besoin de faire cette tête-là. J'ai juré d'avoir Rattlesnake Valley et je l'aurai. Et que compte faire, grand chapeau? Je ne reculerai devant aucun moyen. D'abord, adios la moustache. J'aurais dû y songer plus tôt. Tous ces tunnels ne valent pas un bon déguisement, tiens. Grand Chapeau est astucieux comme un vieux coyote. J'entrerai incognito dans le village, je saboterai leur défense et je vous ferai signe pour l'attaque finale. Il ne me manque que la perruque. Montrez-moi votre collection de scalps. J'ai un grand choix. Que le Grand Chapeau me suive. Et tenez-vous prêt à attaquer à mon signal. Les tomahawks de mes braves seront aiguisés et leurs arcs tendus. Qui va là? De grâce, jeune homme, laissez entrer une faible femme qui vient d'être dévalisée par des banditos. Bon, allez-y. Merci. Curieux. J'ai l'impression d'avoir vu ce minois quelque part. Entrez! Bianca Mariposa, femme de ménage. Et je viens chercher du travail dans votre ville, seigneur. Femme de ménage? Vous tombez à pic. Ah. Prenez ça et montrez-moi ce que vous savez faire. Ah, shérif, vous serez ébloui. Mon chapeau. Malheureuse, c'est l'araignée du soir.
aucun document. Los documentos. Très intéressant. Barricade Nord. Trois sentinelles. Relève à 15h. Trois sentinelles haut. Moins que rien. Perfecto. C'est par le nord qu'il faut entrer. Méditas, brisquitas, chalsichas. Boisson fraîche, saucisse chaude. Hola, señora. Ça tombe bien, j'ai une de ces soifs. Et une saucisse pour moi et une pour le chien. La voie est libre, l'attaque par le nord peut commencer. Et le code, les signaux d'appel. Deux grosses nuages ou une petite. Deux grosses, une petite. Deux gros, une petite. Que dit œil de vautour? L'ami des pieds bleus salue le grand chef. Entrez dans la ville par le nord à midi. Que mes braves préparent leurs armes. La vengeance est proche. Bizarre. Les pieds bleus se tiennent quoi? Touchant du bois. Levez les mains, vos armes. Pedro Cucaracha, j'aurais dû m'en douter. Shérif, ayez l'obligeance d'aider Monsieur Loquelec à passer la corde que vous voyez derrière vous. Pendant que je me débarrasse de cet accoutrement ridicule. À nous deux, shérif. Un peu de patience, shérif. Dans une heure, les pieds bleus envahiront la ville par le nord. Le temps de terminer cet excellent cigare. La barricade nord cédera, privée de ses défenseurs. Mes meilleurs cigares, bandits! D'ici, nous pourrons assister à ce spectacle grandiose. Patience, señoresse. Le moment approche. Mais c'est ce faucheton de Cucaracha. Qu'est-ce qui se passe là-dedans? Eh ouais, Cucaracha. Il est maintenant en sûreté, shérif. Bon, et merci, les gars. Et maintenant, vivement à la barricade nord. Oh, hé, attendez-moi! Diable, ils m'ont laissé que cette bourrique. Guerriers pieds bleus, montrons notre courage. J'entrerai le premier dans ce trou de coyote. Grand chef lancé curieux cri de guerre. Approchez, bande de coyotes. Lui est trop petit, pas moyen de le toucher. Au travail, Bill. Retraite. C'est la débandade, hein? Eh bien, Luc, j'attends un rapport. L'alerte est passée, shérif. Aucun blessé dans nos rangs. Nous avons fait un prisonnier. Il tiendra compagnie à Cucaracha qui sera jugé et pendu dans les formes. Je vais vous apprendre le poker. Voilà 15 jours qu'on attend les troupes de Fort Trumbull. Que le diable les emporte. Voilà une demi-lune qu'on attend les pieds verts. Que le Manitou les emporte, nous ferons le siège de la ville. La famine en viendra à bout. Serrons-nous la ceinture, mon vieux Jolly. Oh, c'est désastreux, shérif. Je vais fermer boutique. Dire qu'il y a des affameurs qui cachent leurs stocks pour les vendre à des prix fous. Ah, au revoir, shérif. Je rentre chez moi. Je ne savais pas, mélomane. Une perquisition dans ce magasin s'impose.
Il aime vraiment la musique. Ah, malheur, les gens épuisent leurs dernières réserves. Cette situation est intenable. À l'aube, je quitte la ville à la recherche de victuailles. Une piste de bison toute fraîche. Voilà des tonnes de beefsteaks. Hélas, les pieds bleus nous séparent de la ville. La prairie est desséchée. Je risque le tout pour le tout. Signaux de fumée à l'horizon. Mauvaise écriture. Illettré. C'est la prairie qui est en feu. Rassemblement sur la colline à l'abri des flammes. Oh! Alerte aux pieds bleus. Nuages de poussière à l'horizon. Et ce sont des bisons. Youpi! Sept bisons. Bravo, Lucky Luke. Tête de loup, chef des pieds verts, et peau de chamois, chef des pieds jaunes, se joignent à leurs frères pieds bleus sur le sentier de la guerre. Mes frères y ont mis le temps. Hache de guerre trop bien enterrée, eux fouillés longtemps. Peau de chamois parlait seulement langue de sa tribu. Lui s'expliquait par signe. Tête de loup faire traduction simultanée. Mort à ses putois. Nous aurons leur scalp. Leurs cadavres iront aux vautours. Nous entrerons par le nord. Mais vous êtes fous, nous entrerons par le sud. Nous frapperons par surprise de deux côtés à la fois. Nous sommes perdus! Les tuniques bleues, nous sommes sauvés! J'ai reçu mon télégramme! Yippee! Je ne joue plus! La cavalerie arrive toujours au dernier moment! Drapeau blanc, cessez le feu! Oh, sa famille a laissé beaucoup de plumes! Félicitations, shérif! Vous avez su tenir jusqu'à notre arrivée! Offrons le calumet de la paix à ours affamé. Herbe odoriférante, affreuse odeur. Un peu de poudre à cartouche dans le tabac, ça ne rate jamais. Kukaracha ne peut pas être loin, Jolly. Rends-toi, Kukaracha. Tu ne peux plus m'échapper. À ce train-là, il sera vite à bout de munitions. Parfait, le voilà désarmé. Rapporte, Jolly. Bravo, Jolly Jumper. Tu chasses mieux le coyote que le lapin. On le préparera à la sauce mexicaine. Impayable, ce cowboy. Voilà le coyote qui a tout déclenché, shérif. Félicitations, Luke. La victoire est complète. À toi aussi, sincères félicitations. Messieurs, je lève mon verre à notre ami Lucky Luke et au shérif Jerry Greenstone, dont le courage, la vaillance, l'intrépidité, l'audace, l'énergie, la fermeté, la bravoure. Mon Dieu! Mais shérif, qu'avez-vous? Nous sommes très à table. Mais calmez-vous, shérif.
Jolie et moi, nous ne restons jamais longtemps. Adios, amigos! Mais Lucky Luke, où va-t-il? They're guys who just figure every problem with a gun and a finger on a trigger can be dangerous for someone. But problems solved much better by keeping qu'est-ce qui leur prend? Allons, allons, jeune homme. Vous n'allez pas tirer sur Andy. Bien qu'inoffensif, ce n'est pas un lapin comme un examen attentif pourrait vous l'indiquer. Andy est un éléphant d'Inde, comme le prouve son œil malin. Il est aussi une des nombreuses vedettes du Western Circus, dont je suis, moi, capitaine Erasmus Mulligan, l'heureux propriétaire. Venez donc jusqu'à notre campement. Nous avons une avarie. Pourriez-vous nous aider? Nous avons planté le campement en attendant de réparer. Monsieur... Lucky Luke, je vais vous aider. Monsieur Luke, je vais vous présenter les merveilleuses vedettes du Western Circus. Vanessa, la plus grande trapéziste du monde, elle est aussi Madame Mulligan. Daphné, gracieuse écuyère, lanceuse de couteaux. Ma fille, Zip Kilroy, le clown le plus désopilant de l'univers. Mon gendre. Vous connaissez Andy, l'éléphant. Nous avons deux chevaux savants et Willy, la mule.
notre plus beau fleuron, le terrible Nelson. Il a le courage du vainqueur de Napoléon. Et comme lui, il est borgne. New York, trop petit pour Barnum et pour moi. J'ai décidé de partir pour une tournée triomphale dans l'Ouest. Dépêchons-nous de réparer. Les Indiens risquent de revenir et je suis pressé d'arriver à Fort Coyote pour le rodéo. Un rodéo ? Voilà qui va attirer du monde. Nous allons planter notre chapiteau à Fort Coyote. Et pour vous remercier, Lucky Luke, nous vous offrons une représentation de gala. Le grand Western Circus a l'honneur de vous présenter le plus formidable spectacle du monde. Nous avons vu un monstre grand comme cheval de fer qui roule sur les rails. Avec une grande queue devant et une petite derrière. Allons voir. Mais gare aux braves s'ils se sont payés mon scalp. Et maintenant, Daphné, dans son extraordinaire numéro de lanceuse de couteaux. Les Indiens! Ça fait drôle de voir les chevaux tourner autour de la piste. L'éléphant, on peut monter dessus? Boiteux croit-il nos langues maintenant? Paix! Les visages pâles n'ont pas de mauvaises intentions. Bête très grande. Tipi très grand. Homme dans tipi très grand aussi. Non, mon ami, mais ils peuvent vous présenter le plus grand spectacle du monde. Entrez! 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 Erasmus, tu es devenu fou! Vous allez assister à la lutte dantesque de l'homme contre les fauves. Ah, Nelson! Et voilà! Et maintenant, le numéro que vous attendez tous, le désopilant, l'incomparable Zippy. À l'attaque, mes braves! Mais qu'est-ce qui lui prend? C'est Zip, il croit qu'il a mis ses peintures de guerre. Couteau. Enfin quelque chose de normal. Fuyons. Moi aussi je vous quitte, capitaine. Nous vous devons beaucoup. Il y aura toujours une place pour vous. Nous nous retrouverons à Fort Coyote. Inscrivez-vous pour le grand rodéo aux Zilch. Inscrivez-vous. Une bonne bière. Une Zilch, une... Où s'inscrit-on pour le rodéo? Voilà monsieur Zilch, dent de diamant, qui vous inscrira. Alors, vous voulez participer au plus formidable rodéo de l'Ouest? Passez dans mon bureau. Les gars, je viens de voir un éléphant dans la rue. Citoyens de Fort Coyote, le Western Circus est dans vos murs pour mettre un peu de joie et de gaieté. Ça nous changera du vieux rodéo de Zilch. Un cirque minable qui veut faire de la concurrence chez moi? Le Western Circus du capitaine Mulligan. Ses vedettes de renommée mondiale. Sa ménagerie. Fort Coyote est trop petit pour nous deux. Vous parlez comme Barnum. Nous allons nous entendre. À qui ai-je l'honneur? Je ne veux pas de votre cirque minable dans ma ville. J'aime pas qu'on tire sur des gens désarmés. Mavant! Où est Mavant? Dis, Farifé, je veux plus vous voir ici.
Vous avez tort, un éléphant n'oublie jamais. Vous n'avez pas de concurrence à Forfoyotte. Non. J'ai retrouvé votre dent de diamant. Nous ne nous sommes pas fait un ami de ce Zilch qui semble être le patron de la ville. Vous avez raison, monsieur Luc. Aucun petit organisateur de festivités paysannes ne fera fuir le grand Mulligan. Et si vous restiez avec nous, Lucky Luke ? Excellente idée ! Zilch mérite qu'on lui résiste. Je reste. Les comiques entrent en ville en distribuant des prospectus. Quoi ? Suivez-moi, les gars ! On va leur barrer la route ! Vous n'entrerez pas dans cette ville ! Je vous prie de vous écarter, messieurs. Vous aurez des prospectus. Je vous ai déjà dit que je ne voulais pas de saltimbanque. Mulligan, arrêtez ce monstre ! Yippie ! Allons-y, Jolly Jumper! Grâce à votre action d'éclat, le Western Circus est sur une pente triomphale. Zilch ne nous pardonnera pas de l'avoir ridiculisé. Tout ça, c'est très bien. Mais pour faire carrière dans le cirque, il faut des dons. Notre maître nous siffle. Nous accourons. Tu m'as appelé, vieux frère ? Cet éléphant vous en veut, patron. Ouais, c'est le premier éléphant que je compte parmi mes ennemis. Et c'est pour ça que... que vous allez chercher Rattlesnake Joe, qui est arrivé ce matin à l'hôtel. Rattlesnake Joe ? Oh non, patron ! Faites ce que je vous dis ! Un instant. Ah ! Les voilà. Entrez les mains en l'air. Je peux tourner le bouton de la porte ? Monsieur Zilch, vous voir. Je te suis. Marche sans te retourner. Heureux de vous voir, Rattlesnake Joe. Salut. Oui, bon, bah, vous prenez quelque chose. Une bière avec une paille. Votre renommée de tueur à gages a franchi les frontières et votre arrivée à Forfoyotte est une heureuse coïncidence. J'ai une affaire pour vous, mais ce n'est pas facile. Toutes les affaires sont faciles pour moi. Vous voyez ces deux mouches sur la lampe, là-bas ? Formidable coup des mouches ! Et qui dois-je descendre ? Un éléphant ! Un éléphant ? Vous le trouverez dans le campement d'un cirque au nord de la ville. Votre prix sera le mien ! Un éléphant ? Ça a pas l'air d'être dans les habitudes de ce tueur. Bah, ces gars-là ont des nerfs d'acier. Je n'ai pas oublié mes gants, par hasard. Vous désirez, jeune homme ? Ah, je vois. Du travail. Vous êtes attiré par le monde du spectacle. Je peux vous engager. Vous allez nourrir les bêtes, donner à boire à l'éléphant. Je connais ce type. C'est lui. Je vais m'en occuper. Un instant, on pourrait l'essayer comme partenaire de Zip. J'ai justement besoin d'essayer un nouveau truc. Enlevez votre chapeau et vos gants. Ils font trop distinguer. Pas mal, hein? Notre ami n'est pas doué pour faire rire. Ne bougez surtout pas. Il est trop nerveux. Je risque de ne pas le rater. Vanessa, vous voulez l'essayer ?
assez. Tout ce que je veux, c'est m'occuper de l'éléphant. Mais il y a le lion à nourrir d'abord. Le lion? Quel lion? L'éléphant! Je veux l'éléphant! Bon, portez-lui ses seaux. Du calme. Du calme. Les gants. Ne pas oublier les gants. Hé! Hey, vos gants! Vous oubliez vos gants! Alors, ça a marché? J'ai raté un éléphant à 3 mètres, dans un couloir. Vous vous rendez compte? C'est raté. Les gens aiment le cirque. Ce qu'il faut, c'est les en dégoûter. J'ai une idée. Appelle les gars. Entrez, entrez! Allez au bar, mes amis. On vous servira des boissons gratuites. Eh bien, allons-y. Mes amis, depuis des années, je vous offre un spectacle bien de chez nous, le rodéo. Et voici que des étrangers veulent me faire concurrence avec un cirque. Avez-vous songé au danger que représente ce cirque? Je ne parle pas de cet éléphant furieux. Il y a aussi un lion sanguinaire dans une cage vétuste. La cage n'est pas vétuste. Le lion s'est échappé. Mulligan, vous avez entendu? Allez capturer votre lion. Arrêtez! Arrêtez! Je savais bien que Mulligan tomberait dans le piège. Ça a été difficile. Le lion ne voulait pas sortir de la cage. Ce lion est inoffensif. Il ne se nourrit que de potage aux légumes. Encore du potage aux légumes? Nous avons fouillé partout. Ce vieux chat peut être dangereux quand il a peur. Rien de rien. Il faut faire appel au shérif et organiser des patrouilles. C'est la fin du Western Circus. Allez chercher la cage. Je vais l'attraper au lasso. Méfiez-vous, il n'est pas dans son état normal. Attention, il est armé maintenant. Messieurs, vous allez voir le pouvoir de l'homme sur le fauve. Et voilà. Viens, Nelson. J'ai une petite course à faire. Bonne nuit, Lucius. Tu peux fermer. Regardez. Mon revolver. Où est mon revolver? Au-dessus de la caisse de Zils Orange. Je vous inscrirai au rodéo. Vous gagnerez la coupe. Mais partez avec cette bête. Ils sont partis? Fort de là, imbécile. Et aide-moi à retrouver ma vent. Les habitants sont excédés par les désordres que cause votre cirque. Vous devez décamper. Nous avons été victimes d'agissements malhonnêtes. Et puis, vous ne savez pas ce qu'est une représentation du Western Circus. Laissez-nous faire une séance. Une seule. Soit, à gala, un seul, et à l'extérieur de la ville. Unique représentation de gala offerte par le Western Circus. Fais sceller mon cheval! Visage pâle, vouloir faire po-ho avec votre chef. Voilà, bonne carabine pour tirer le bison. Oh, pas mal. Bœuf boiteux t'écoute. Des visages pâles ont installé un grand tipi près de Fort Coyote. Je voudrais que Bœuf boiteux et ses braves le détruisent. Si c'est tipi avec tas de monstres, non merci. Brûlez le tipi sans tuer personne. Et il y aura deux carabines comme celle-là. Une caisse. D'accord. Tout ira bien, chérie. J'ai les flancs couverts de sueur. C'est le trac, mon vieux. La grande Vanessa et son balai aérien. On dirait le juste, ok. Le crétin. Et voici Daphné, l'extraordinaire lanceuse de couteaux. Juste.
Avec vous, il n'y aurait pas de place pour les couteaux. Hop, Nelson. Hop. C'est à toi, Lucky Luke. Les Indiens. Écoutez-moi, les Indiens nous attaquent. Ça fait partie de son numéro, ça? Je ne crois pas. Faites sortir les gens, je m'occupe des Indiens. Les Indiens s'enfuient? C'est bizarre. Pas de panique! Pas de panique! C'est fini, le cirque. Il ne sera plus question à Fort Coyote que de mon rodéo. Je pars porter les caisses de carabine à cette fripouille de bœuf boiteux. C'est ça. Je ferme le saloon et je me couche. Salut, Zilch. J'ai deux mots à vous dire. Un instant, un instant. Je suis innocent de tout ce qui s'est parfait. Je ne vous accuse de rien. Je voudrais m'inscrire au rodéo avec quelques amis. Mais certainement, remplissez ces formulaires et présentez-vous avec le jour du rodéo. Ok, salut. Enfin alors, tout par ordre. En avant la musique, Wallace! Ça continue, je pourrais aller voir mon dentiste pour quelques petits travaux. Je suis Corduroy Zilch. Soyez bienvenus. Ouh là là, sapristi. Quel voyage, monsieur. Je suis Jules Framboise, de Paris, France, en Europe. Vous prendrez bien un verre. Je ne bois que du château de Bévert 1837, mais une quelconque boisson sans alcool fera l'affaire. Buvez du Zilch orange, c'est excellent. Hein, Zilch orange, hein? Oh, j'ai fait une gaffe. Au lieu de porter les carabines à bœuf boiteux, je lui ai donné une caisse de Zilch orange. Sers donc de la limonade à cette grenouille. Pour les Indiens, on s'arrangera après le rodéo. Je vous emmène dans ma loge, je vous expliquerai tout. Pour gagner, il faut tenir plus de 10 secondes sur le dos d'un cheval sauvage. Sans toucher le pommeau de la selle. Ouh là là! Deux secondes. Hé, Tex, tu me dis ton cheval! Trois minutes! Lucky Luke gagne le bon riding! Magnifique! Un concurrent surprise de dernière minute, Daphne Kilroy. Daphne Kilroy? Charmant! Absolument charmant! Ouh là là, quelle jolie mamzelle! L'exercice suivant consiste à lier trois pattes d'un veau en un minimum de temps. Extraordinaire! Le concurrent suivant, le capitaine Mulligan. Et voici la monte du taureau sauvage! Monsieur, je n'ai jamais autant ri de toute ma vie de boulevardier dans le gai Paris. Et maintenant, avec toute la troupe du Western Circus, l'attaque de la diligence. Arrêtez cette mascarade! Quel merveilleux spectacle! Les Indiens attaquent! Ils lâchent pas la donner cochonnerie imbuvable! Attaque, mes braves! Visage pâle, malade sous leur scalp. Tournez! Tournez! Il y aura une récompense pour tout le monde. Je suis impresario. J'engage toute la troupe pour une tournée triomphale à Paris et dans toute l'Europe. Toute la troupe est d'accord. Mulligan et Zilch triompheront partout dans le monde.
Zilch et Mulligan. Allons dans votre café, signez les contrats. Mon café? Nous déciderons du nom de l'association au poker. Un carré d'as. Alors vraiment, vous ne voulez pas venir en Europe avec le Zilch et Mulligan Western Show? Vraiment. Mais vous poserez au moins pour la photo. Erasmus, le monde est à nous. Souriez, ne bougeons plus. Merci. Casser la croûte ici, Jolly. Mais d'abord, on va faire trempette dans cette rivière. J'irai me baigner après, jamais trop seul dans mon bain. Le cri de guerre des Apaches? Mais qu'est-ce qui leur prend? En avant, Jolly. Allons voir ce qui se passe. Et mon pain, alors? Des Apaches? Et pourtant, la paix est signée. Vas-y, Jolly, allons voir. C'est fatigant, à la fin, cette manie de vouloir se mêler de tout. C'est Toro debout. Heureusement, je le connais. Arrêtez! Arrêtez!
Salut à toi, taureau debout. Que font tes braves autour de ce chariot? Je croyais l'âge de guerre enterré. Que Lucky Luke passe son chemin, ceci ne le regarde pas. Mais la paix est signée. Taureau debout a donné sa parole. Ce coyote au scalp de Sko a déterré la hache de guerre. Il a volé le grand vautour, protecteur de la tribu. Dis à tes braves de s'écarter. Si c'est un voleur, je m'en charge. Sors de là, cow-boy, et viens t'expliquer. Ça alors. Quel honorable étranger pardonne mon outrecuidance, mais il se mêle de ce qui ne le regarde pas. Là, on est obligé de reconnaître qu'il n'a pas complètement tort. Ce qui menace la paix avec les Apaches me concerne. Où est le vautour? Rassure-toi, honorable étranger, le succulent volatile a rejoint à l'heure du déjeuner le ciel de ses ancêtres. Bon sang, il l'a mangé. Je suis curieux de voir comment il va s'en tirer. Alors, où est le grand vautour? Le grand vautour s'est envolé là-haut dans le ciel pour rejoindre son père le soleil. Taureau debout qui a la vue perçante ne voit rien dans le ciel. Mon canari! Taureau debout ne voit rien parce que le grand vautour vole vite et haut, mais avant de partir... Il a souhaité confier son fils, Huitzil Lhpotshely, à Taureau debout. Le grand Huitzil Lhpotshely. Huitzil Lhpotshely, meilleur chanteur que son père, le vautour. Qu'est-ce que ce serait s'il m'entendait chanter? Désolé, mon vieux, mais on ne pouvait pas s'en tirer autrement. L'honorable étranger a sauvé ma misérable vie. Pour le remercier, puis-je l'inviter à goûter mon honorable nourriture? Bonne idée. Les émotions s'accreusent. Il ne pourrait pas prendre une fourchette comme tout le monde, non? Vous n'auriez pas une fourchette? Certainement, la mienne. Les baguettes sont pour les honorables clients. Oh, c'est fameux. L'honorable Lucky Luke est trop indulgent pour cette misérable pitance. Qu'est-ce que c'est, au fait? Du vautour, Lucky. Chong a servi à ta noble monture des coyotes au citron. Une chance que ce ne soit pas durant ton plan. Que l'honorable étranger veuille pardonner l'impatience de mon indigne personne. Mais je dois être à Nothing Gulch avant la nuit. Pourrait-il m'indiquer le chemin le plus court? Ça dépend, tu es à pied ou en voiture? Les deux, honorable étranger, les deux. J'y vais justement, faisons la route ensemble. Pas si vite, pas si vite. Allez, salut Chong, et bonne chance. Merci. L'honorable Lucky Luke sera toujours le bienvenu dans le modeste restaurant que je compte installer ici. Merci. À bientôt, Chong. À quel prix l'honorable étranger accepterait-il de me vendre son misérable local? Misérable local? Mais les dehors, les pieds en dehors! À quel prix l'honorable étranger accepterait-il de me vendre son misérable local? Misérable local? Dehors, misérable local? Dehors, pieds! Misérable local? Dehors, c'est sombre! Aïe, aïe! Il a l'air drôlement vénère, ce type. Et alors, cow-boy, ça te dérange? C'est Monsieur Bart, le propriétaire du salon. Il est imbattable au poker. Avec lui, au moins, le poker n'est plus un jeu de hasard. Donnez-moi un thé au jasmin bien fort, honorable barman. On n'a pas de thé ici, mais je vais te donner quelque chose de fort. Tu
Tom a demandé du thé pas abominable ton royaume. Ici, on ne vend pas de tisane pour mangeur de riz. Quelque chose ne va pas, Chong? Après avoir travaillé des années au chemin de fer, Chong Yen Li comptait acheter un misérable local avec ses humbles économies. Économie? Assieds-toi là, mangeur de riz. Une partie n'engage à rien. Servi. Une carte. Suite à la dame. Suite à l'as. Décidément, il ne laisse jamais rien au hasard. Carré de dame. Carré d'as. À moi la monnaie. Encore une partie, étranger? Mes économies. Continue, Chong. Je crois que la chance va tourner. Pardon. Excusez cette maladresse. Servi. Vous avez chaud? Non. Si, je vois que vous avez chaud. Enlevez donc votre veste. Père de valet. Que l'honorable étranger me pardonne, j'ai un misérable brûlant de dame. Une autre partie. D'accord, mangeur de riz. Ton magot contre mon saloon. Je vois que vous avez mal aux pieds. Non, pas du tout. Allons, mettez donc vos deux mains sur la table. Je m'occupe de vos bottes. Brûlant de 7. Que l'honorable étranger me pardonne encore. J'ai un misérable carré d'as. Tu n'es qu'un tricheur. Et ici, les tricheurs, on les pend haut et court. Tu as perdu, Bart. Fais tes valises. Eh bien voilà. Tu l'as gagné, ton restaurant, Chong. Pour fêter l'événement, j'offre une tournée générale. Bravo! Vive le manger de riz! Verra ça, je n'ai pas battu toutes mes cartes. Allez, viens, Slim. Quand je reviendrai, j'aurai ma revanche. Salut, Chong. Bonjour, honorable Lucky Luke. Alors, à quand l'ouverture? Aujourd'hui même, l'honorable Lucky Luke me ferait-il l'honneur d'être le premier de mes clients? Mais avec joie, Chong. J'ai fait des progrès, n'est-ce pas? C'est délicieux, Chong. Tu auras beaucoup de succès à Nothing Gulch. L'honorable Lucky Luke est trop indulgent pour ce misérable volatile laqué. Ça sent rudement bon ici. Vous avez vu, patron? Ça a l'air de bien marcher. Tais-toi. Allons-y. Mon salaud. Vous n'avez pas réservé? Pour vous aider à patienter, la maison vous offre l'apéritif du patron. L'apéritif de... Tu cherches à m'empoisonner avec de l'eau chaude, mangeur de riz? Tu vas me le payer. Ça chauffe. Ambiance, ambiance. Défends-toi si tu es un homme. Que
et l'honorable Bart pardonne ma méprisable audace. C'est pas un mangeur de nid d'hirondelle qui va faire la loi ici. Donne-moi un coup de main, Slim. Assez ri maintenant. Tu diras bien le bonjour à tes ancêtres. Sors d'ici, Bart. Dans son établissement, Monsieur Chong n'aime pas les tigres de papier. Tu ferais mieux de te mêler de tes oignons, Lucky Luke. L'honorable client apprécie-t-il la rapidité du service? Je crois que c'est raté, patron. Je n'ai pas dit mon dernier mot. Vous avez perdu votre toutou, Miss Pancake? Pourquoi n'allez-vous pas voir chez Chong? Il a un très bon panté impérial. On n'entend plus votre perroquet. Il s'est envolé, Monsieur Pierre? Ne m'en parlez pas. On fait 3 jours qu'il a disparu. Bah, ne vous inquiétez pas. Vous le retrouverez bientôt dans votre assiette chez Chong avec des champignons noirs. C'était quoi cette horrible odeur de formol chez Chong, hein? Avec du gingembre, ce vautour aura un très bon goût. Alors, Elsie, toujours pas de lait pour le chat? Oh, cela fait 5 jours que mon Roméo a disparu, Monsieur Foster. Vous le retrouverez, Miss Hatter. Chez Chong et accommodé aux 5 parfums. C'est une honte. Nos pauvres bêtes. Il faut arrêter ça. Un peu d'exercice, ça fait du bien. Exercice, il est toujours assis. Tiens, allons voir ça, mon vieux Jolly. Chers concitoyens, ce qui se passe ici est inadmissible. Ce Chinois est une véritable calamité pour la ville. Allons, Bart, allons, Titienne. Aujourd'hui, ce sont nos fidèles compagnons qu'on nous a fait manger. Qui sait ce qu'on nous fera manger demain? Oui, mais il a raison, hein. Pendons-le! Lâchons le Chinois! Allons le chercher! Nom d'un chien. Fais tes prières, Caliban! Tu vas bientôt rejoindre le ciel de tes ancêtres et moi récupérer mon saloon. Oh! Lucky Luke! C'est le complice du Chinois! Mon Roméo, voilà une tragédie qui finit bien. Toi, vivant, je n'y croyais plus. Mon médan. Ça, c'est mon loulou. Ma pépé. C'est la 3e fois que tu me sauves la vie, honorable Lucky Luke. C'est raté, filons. C'est gagné, Chong. Cette fois, la ville t'a accepté. Grâce à toi, honorable Lucky Luke. Tout est rentré dans l'ordre. Croyez-en ma vieille expérience. Chong ne craint plus rien. Bienvenue, abominable Bart. Vos chemises sont bientôt prêtes. Laisse tomber les chemises, Ming. Tu ne vas quand même pas rester blanchisseur toute ta vie. Tu vaux mieux que cela. J'ai une bien meilleure idée pour toi. Je t'écoute, abominable Bart. Je vais t'expliquer. Tu as tout à y gagner. Chut.
Je fais porter du thé à la noble monture de mon honorable ami. Il l'a bien mérité. Du thé pour Jolly, je veux voir ça. Oh! Et franchement, je préfère la bière. Que l'honorable Lucky Luke accepte de patienter un instant. Ah, c'est bon pour nous, la concurrence. Ça va faire baisser les prix. Entre hommes de bonne volonté, tout finit toujours par s'arranger. N'en croyez rien, Luc. J'ai travaillé au chemin de fer et j'y ai appris quelques mots de chinois. Ouais, et alors? Alors, ces deux gars viennent de se faire des menaces de mort. Ils ont dit qu'un seul restaurant suffisait à Notting Gulch. Mais ils semblaient se dire des gentillesses. Oh, ne vous y fiez pas! Au secours! Du calme! Assez! Si l'honorable étranger veut accepter d'avoir la sagesse de s'éloigner, nous aurons l'audace de poursuivre cette discussion d'affaires entre nous. Ah, pas question. Donnez-moi vos revolvers et tenez-vous tranquille. Que l'honorable étranger en prenne bien soin. Qui sait faire taire la poudre est un sage. Mais vous voyez qu'on peut toujours s'arranger. Luc, faites quelque chose! Les Chinois sont devenus fous! Ben c'est vous, le shérif! Faites respecter la loi! Mais c'est vous qui avez amené le dernier Chinois, c'est de votre faute! Arrêtez! Mais vous avez perdu la tête! L'intervention de l'honorable étranger est à rien tardive. La mèche est déjà allumée. Voilà, voilà, ne tirez plus! Attention! Chong va tirer! Mes offrets! Tout est cassé! Ming, vous n'auriez pas dû faire ça! Laissez-le moi, je vais lui faire avaler son boulet! C'est l'autre qui a commencé! Chong, non! Bien le diable si je n'ai pas quelques clients d'ici ce soir. Alors, qu'est-ce qui se passe? Eh ouais, qu'est-ce qui se passe alors? La sieste, en plus. C'est pas un peu fini. On démolit la ville. En voilà assez. Il faut les arrêter. Depuis que mon saloon m'a été dérobé, le désordre s'est installé dans la ville. Nous ne sommes plus en sécurité. Ouais, il a raison. Débarrassons-nous-en. Ça suffit. Et pendons-les. Au train où vont les choses, je ne devrais pas tarder à récupérer mon saloon. Du calme! L'un de vous deux est trop. Bon, Yang Li est navré si son humble présence cause le moindre trouble dans cette ville paisible. Meng Li Fu est prêt à écouter les suggestions du noble et sage étranger. Celui qui restera le plus longtemps sur le dos de Jolly aura gagné et restera à Notting Gulch. L'autre devra partir. D'accord. Cet imbécile de Ming va tout faire rater. Pas sûr. L'autre n'a jamais mis le derrière sur un cheval. 10 dollars sur Chong. Tenu. Trois secondes. C'est dans la poche, patron. J'en étais sûr. À moi, le saloon. Trois secondes. Ça alors, l'imbécile. Jolly, tu l'as fait exprès. Tout est à recommencer. Non, la noble monture de Lucky Luke nous a fait voir la sagesse. Nous allons unir nos humbles efforts en une modeste association. Finissons-en. Mais misérable, j'économique.
raté. Au secours, maman, il fait noir. Allume, imbécile. Heureusement, la prison était intacte. Bart et Slim sont sous les verrous maintenant. Encore merci, Luke et Luke. Notre honorable ami voudrait-il bien assister à la modeste inauguration de notre nouveau restaurant? Oh, merci, Ming. Mais nous avons une longue route devant nous. Pas vrai, Jolly? À qui le dites-vous? Bonne route à Luke et Luke et à son honorable monture. Bonne chance à mes gosses. Et que la paix règne à Nosingulch. Que l'honorable étranger soit tranquille.